durado bastante años, de haber estado mandando. En cambio, cuando llegaron nos prometían, en silencio se marcharon, el sitio me abandonaron, porque este pueblo dijo que esos cambios no querían. El cambio de la miseria ya se acabó, el del abismo y la autovima. Esos sueños que nos prometieron, esas promesas que no cumplieron, de ese gobierno que a Cádiz solo trajo ruina. El que se creyó que Cádiz era el patio y la Alameda, pero que no vio que había familias viviendo en la pobreza. El que pensó que tan solo éramos charanga y carnaval, y olvidó que también Cádiz tenía que trabajar. Después de bastantes años cumpliendo los día a día, el pueblo que soberano ha despertado de su letargo, ha dicho más de mano, a ver si estas son más limpias, si no son primos hermanos, ni se aprovechan del gaditano, si no devuelven nuestra alegría, si consiguen que a la tierra no le roben desde arriba. A los nuevos recién llegados va de momento mi bienvenida, pero cuidado, mucho cuidado, porque esta tierra ya no se fía, porque querida cabeza, mi pueblo ya no entiende de cita, y si le roban no se está quieta, cuando le roban ya se revela. Sean populares, sean populares o socialistas. Primer tango que fue una advertencia a los nuevos municipios de Cádiz. Salvador Longobardo con El Concierto, un veterano en estas lides carnavalescas. Salvador Longobardo es un hombre ya muy maduro en el carnaval de Cádiz, que hace magníficos tangos como los que ustedes acaban de escuchar. El segundo tango es un piropo la gaditana. El concierto sobre el escenario del Gran Teatro Falla. El coro El Concierto, que el año pasado se llamaba El Coro de los Niños. Salvador Longobardo fue su autor junto a José Luis Sánchez del Pino del Veneno.
Salvador Longobardo también ha tenido mucho que ver en los últimos años con Eduardo Bablé a lo largo de su carrera carnavalesca. Ahora escucharemos el primer cuplé. El primer cuplé que habla de la deuda histórica con Andalucía y que tiene un curiosísimo y carnavalesco remate. Escúchenlo. ¿Cuánto van a tardar? Que nada más los millones que los cumpleaños de Carmen Sevilla. Con el soniquete de Do Re Mi, el coro popón de Do Re Mi, con el ronroneo de Sol Fa Mi, con el tacatá de Do Re Mi Fa.